Ҫул ҫукки савӑнтарать, ҫапла та пулать. Ылтӑн хӑйӑрсем авторалли тупӑшӑвне хутшӑнакансене уйрӑмах. Сӑрт-туллӑ шыв-шурлӑ ҫулсемпе 300 000 выляса илме Йӑлӑма килнисем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Мӑкӑрланса тӑракан тусан, килнӗ тейӗн Чингисхан, тимӗр урхамахӗсене мӗкӗрттерсе хӑвалакансем Чӑваш Ен, Мари Эл, Тутарстан пилочӗсем. 30 тӗрлӗ экипаж укҫа илессишӗн тупӑшаҫ. Унтан та ытла хӑйсен хӗрӳлӗхне тӗрӗслессишӗн ӑмӑртаҫ. Тунмастӑп, ҫав тери йывӑр трасса. 15 ҫул юр тӑрӑх ӑмӑртсаччӗ, халь хӑйӑр тӑрӑх кайса пӑхмалла тесе шутлатӑп. Виҫӗ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн 13-мӗш хут иртекен тупӑшура тулли приводлӑ урхамахсемпе, вӗсене улӑштарса вӑйлатнисемпе тата квадроциклсемпе ӑмӑртрӗҫ. Кашни тӗсре уйрӑм ҫӗнтерӳҫӗ. УАЗик машина жесткая, да? Эп кун пек трасса курман. Кун пек лакӑмсем хӑйре тарӑн тата. УАЗ вӑл хытӑ сикет. Каска тӑхӑнмасан пуҫсӑр тӑрса юлма пулать. Тата ман умӗнчи путса ларнӑ. Иртсе кайма ҫук. Тӑван ҫӗр ҫинчи ыттисене ахӑртнех парӑнтарма ансатрах. Малти вырӑнсене Куславккари Владимир Михайлов, Шупашкарти Александр Леонтьев, Юрий Грачев, Александр Еремин пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.